Hiăp Adai hrơi năm. Hiăp Adai tơlơi tlă pơhmư̆ brơi tui ơi mơyang Yôhan. Črăn 20, glông 2 truh pơ 8. Ñu đuaĭ nao bưp Simôn Pơtâo tơm pô juăt tui anŭn, pô Yêsu Khua khăp, hăng laĭ kơ gơñu: Arăng mă đuaĭ laih Khua mơ̆ng pơsat, samơ̆ gơmơi ƀu thâo pơpă gơñu pioh Ñu. Hơnŭn Pêtrô tơbiă tơm pô juăt tui anŭn. Gơñu nao pơ pơsat, dua gơñu đuaĭ hrŏm, samơ̆ pô juăt tui anŭn đuaĭ mar hloh kơ Pêtrô. Hơnŭn gơñu truh pơ pơsat hlâo. Tơkui ñu ƀuh hơnal riăng čăm lui ƀơi anŭn, samơ̆ ñu ƀu mŭt ôh. Simôn Pơtâo tui tlôn truh mơ̆n. Ñu mŭt amăng pơsat hăng ƀuh hơnal lui ƀơi anŭn, samơ̆ siam tlôm akŏ Yêsu Khua ƀu pioh lui hrŏm tơm bơnal ôh, samơ̆ atlet lui hơjăn ƀơi sa anih. Lơm anŭn, pô juăt tui anŭn, pô truh laih pơ pơsat hlâo, mŭt mơ̆n. Ñu ƀuh hăng đaŏ gưt laih, kơyua dah gơñu aka ƀu hluh ôh hiăp Adai Yêsu Khua khŏm tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai. Ƀing juăt tui glaĭ pơ anih gơñu dŏ. Ơ met nong ayŏng adơi kiăng khăp. Ta hiăp hrơi anai, ta phrâo hmư̆ anai. Ƀing ta ƀuh laih hăng rĭm ta thŭn ta hmư̆ laih, ta kơ ƀuh glaĭ laih Yêsu Khua djai añ kơ tơnap tŭm tơlơi soh sat ta hăng hơdip glaĭ rai. Sa hrơi, tơjuh hrơi, hrơi tal sa. Lĕ ƀing bơnai Maria Magdala hăng Maria nao pơ pơsat mơ̆ng guah, nao tŭm ia ƀâo hiam kơ Yêsu Khua. Samơ̆ lơm truh pơ pơsat, lăng pơsat hŏng, ƀu tơƀuh ôh drơi Yêsu Khua. Ƀing ñu lăng hling hlang, hling hlang tŭm tơlơi ƀuh anŭn. Ƀing gơñu pơt lĕ pơthâo brơi kơ ƀing juăt tui. Hăng ƀing juăt tui hmư̆ hloh kơ thâo hăng đuaĭ nao pơ pơsat mơtam. Lơm anŭn pô kah lĕ Yêsu Khua pô ñu mơeng, mơeng, anăn ñu Simôn. Đuaĭ nao hlâo truh pơ pơsat lăng hling hlang. Mơnuih kah lĕ thâo ƀuh ôh, samơ̆ tŭm kơdrăm tơm kah lĕ akhan Khua Yêsu lơm tlông lăp ruah hă anih. Anŭn yơh. Ñu hmâo pran jua đaŏ gưt mơtam. Samơ̆ ñu ƀu hluh ôh tŭm tơlơi hling hlang. Mơ̆ng kăp ƀă hiăp Adai čih laih. Ƀing gơñu wĭt pơ sang hăng amăng pran jua ñu kah lĕ hmâo pran jua đaŏ gưt hăng hơ̆k mơak kơ thâo krăn kơ Yêsu Khua hơdip glaĭ laih. Ƀing ñu djă tŭm tơlơi tlă pơhmư̆ anŭn, pơhmư̆ glaĭ kơ ƀing juăt tui hăng ƀing tŭm čar adơi amai pơkă pơkŏn. Ơ adơi amai adơi ayŏng. Kah lĕ bơyan anai, bơyan mơak biă mă yơh, mơak prŏng krin biă yơh. Ta čơkă Yêsu Khua trŭn rai ƀơi rŏng lŏn tơnah anai. Hăng tơkeng rai ƀơi ană mơnuih, amĭ Maria tơkeng laih ñu ƀơi war rơmô tơnap tap biă yơh. Samơ̆ ñu ăt kir kơtir yua kơ khăp kơ ană mơnuih ta. Tơkeng ƀơi war rơmô tơnap hloh kơ ană mơnuih ta. Samơ̆ ñu añ kơ tŭm tơlơi anŭn, ñu tŭ mă abih tŭm tơlơi tơnap tap hrup ană mơnuih ta. Anŭn yơh, ƀing ta lăng bĕ, lăng glaĭ bĕ tơlơi hơdip ta. Lăng glaĭ tui rup Khua Yêsu. Ñu kiăng khăp kơ ană mơnuih ta, lui grê pơtao ñu, brơi pơ ta kiăng hơdip tui hăng ană mơnuih ta tơnap tap, djă tơlơi tơlơi mơak. Anŭn hăng abih pran jua, adơi amai adơi ayŏng ta kiăng khăp đaŏ gưt bĕ kơ Yêsu Khua. Hăng mŭt sa jua tơma sa pran, rơkâo Yêsu Khua, rơkâo Jua Adai dŏ nanao amăng ƀơi ƀing ta, sang anŏ ta. Kiăng kơ pơtô lĕ, pơtô lĕ brơi ƀing ta, kiăng ta thâo kiăng khăp, thâo đaŏ gưt kơ Khua Yêsu, thâo kiăng khăp kơ adơi amai adơi ayŏng sang anŏ ƀing gơyut gơyâo tum ter. Hăng thâo triăng iâu laĭ brơi kơ ană mơnuih ta ƀơi rŏng lŏn tơnah anai. Thâo krăn Khua Yêsu hăng hmâo pran jua kiăng khăp tơdruă, hăng mŭt sa jua tơma sa pran, hăng thâo pơtrŭn ta pô, đah mơ̆ pơkă tŭ Yêsu Khua hrơi mơak prŏng.